Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. It's cava nikua? It's Monday. Okay, vinaka vakalevu na kemuni na wekada, Rogoca, Sora Kanavoro, Sora Wadrabalavu, Sora Veirayaki. Right. Ei, na vuli sa tu qo. Donu vinaka. Au a vica na aua. Dolava, dolava. Dolava na cava? Na fridge. Katuba. E, sa vakanuinui vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsored of the Fijian Drua. Qo na itokani Rocks Tabuta, ouch mama. Alisi. E, qo de Miss Kakaya. E, bula Blade. E, Blade qo na dau cakacaka na vanua ni caka yaloyalo. E, ni ko dua na ka na oso ni taoni vei ira na last minute shopping vei ira na vuli. Alright. Vinaka vakalevu. Sara dina. Ia na vuku ni nodra vakarautaki na luveda, e? Right. Mataka sa na tekivu tale na vuli, vakabula mada kemudrau na turaga vei ira na qase ni vuli, sa ra tekivu edai. E, bula vinaka teacher. Ia. Bula vinaka ma'am, bula vinaka madam. Right. Bula vinaka master. Master, bula vinaka. Ia. Vakanuinui vinaka na gauna ni veiqaravi e loma ni yabaki qo. So, ena gauna qo sa qai tekivu qo me ra sa qai lave tu qo na kamunaga. Ka dina. Lave tu qo na yaqona. Io. Baleta cava, era lai tataunaki tiko na vanua. Ka dina. Era lai tataunaki tiko na koronivuli. Io. Ena vanua era sa lai tiko kina. Baleta na veiqaravi qo na tara na yabaki. Io. Ni sa na lesu na ilakolako, sa na qai vakalesui mai na kena itukutuku. Da dau vakasamataka tu na nodratou lesi o ira na gone yalewa qasenivuli. So na gauna era sa dau lai vakawati sara ga ena koro era lai qasenivuli. Matai ga ni lesilesi. Sa yaco ga yani sa rai na cauravou. A ka, dua na ka ni Suva toka qo. Io. Cavu na yaqona, ragone. Cavu ragone yaqona. Io. Qai mo vula mai qo, tu sa lako mada na marama qo. Vakacava ke ko dau ni lotu? Kua. Mo tu ko cakacaka tiko valotu. Ia sa vakanuinui vinaka vei kemuni na qasenivuli. Io. Ni dua tale na yabaki vou ni vuli ena yabaki oqo. Okay, okay, kemuni? E cava, qasenivuli tiko. Ko qori ni Demisi, qasenivuli tiko. Okay. Okay. Oya na qasenivuli, ouch. Ia. Qori. Qori, qori, on mai kina na koronivuli mai Sikana. Sikana. Konda step bus kina. Na kasi. Brown i cake, blue i ra. Isa, au sa dau vakasamataka sara tu na koronivuli, e. Na vovo kece ni roti kari kece, kece. Ko ni dau vaqori. Au dau kania. O set mai. Io. E a gona na saving. Right. Ia, keitou vakabula tale vei kemuni na wekada, vei ira na wekada ra sema tu mai vanua tani. Ni bula vinaka na lewe, so ra sa lewe ni vanua tudei. Dina. So ra sa nodra biubiu tu ga na gauna ni cakacaka. Era sa mani lai toboka dua e dua na lewe ni vanua mai kea. Io. Sa vaqo mo nodra misis. Iko mo sa vuli, tukuni qai lesu tale. Mo sa tiko ga i ke. Io, mo sa tiko ga na nomu ivola. E? Sa au vinakata tale ga mo sa tiko vakadua. Io. Sa vakanuinui, me cava tu ga tani vadua, raica na gone era tiko qo. Alright. O na tiko yani qo i Viti. So sa lako vaya sa lai rai na matadra. Io. Sa vaka e cecere na rairai ko qo mai ko tiko i Viti. Never. Guilecavi na qiri Viti. Okay. Au sa tauri ka qo. Right. Ei, nanuma nomu vosa ni yalayala. No, dua tale ga na itukutuku bibi vei keda na gole tiko i tai, da maroroya toka na keda irogorogo. Ena veivanua lai veiqaravi kina. Baleta na lesu tale mai. O iko vaka mo katuba vei ira na tiko mai muri. Right. Dina sara. Kei na nomu lai maka vinaka, ena rawarawa na nodra gole tiko yani na noda i Viti, kevaka na nomu lai maka ca, o sa lai boroya tale ga dua na roka loaloa. Io. Ena vanua ni nomu veiqaravi. Dua na gauna keimami tour i Australia, le 50 na timi ni Australia. Timi ni Australia, timi ni Newtown. Right. Na gauna qo, sa sega tale ni dua na gone ni Newtown vakatarai tu me vuka, baleta na cava? O ratou qai lai dro le vitu. Na gauna qo, o ratou se tiko ga mai tai, o ratou na lala ya. Mo sina yaloqu, o qai vei apply ni vaqo, mo lai join taka dua na club ni raka, sa vaqo mai o ratou. You are declined. You cannot go. Cava tale? You cannot flew. Cava tale? You cannot fly. Last one. I said, Lord, change my name. Io, rawa ni qai veisau na yacamu mo qai lako. Io. Se veisau na nomu itukutuku. Okay, ke sa mani veisau, ke sa mani, io, cava? Ke sa mani veisau na yacana, me yaca cava? Me sa yacaqu o Rocky Mountain. Baleta e kaukauwa, io, qai ulu ni vanua. Ulu ni vanua. Na vanua sa duidui cake. Duidui ra. Vei kemuni na marama tina, na veivalu ni kuro, vinaka na veiqaravi. Vei kemuni na vakayagataka tiko qori na vakayakavi ena veikoro kece sara vakaviti. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani na veiwekani, na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsor of the Fijian Drua. Ia vinaka, ni bula vinaka tale turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au vakanuinui vinaka. Io. Ena yakavi vinaka nikua, ena veitokoni vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ni Punjas, the proud sponsor of the Fijian Drua. Sega ni macala na qase qo e lai vei. Qiri moka. Io. Vaka e rogorogo duatani vei au na domona, au sa vaqo, gone, na gone qo. Se na turaga qo ke sega ni samuna i loma, ko e samuna i tuba. Io, keda na rorogo mai na domona, ni da samuna i loma, se samuna i tuba. Io. Io. O tua. Qo na samuna i loma. Se vei kemuni na wekada. Se macala na cava na vuna na sini me loma. Kila tu ga o tamai Debora. Ka sa tatau mai. Vei cei? Qo na kena susu. Tatau mai o turaga ni tani na sini. E cava sara me mai tai e tatau kina vei iko ni keirau tu qo na itokani veisiga. Me tatau mai vei keirau. E cava iko, oti na iju. Na ita kerekere qai lai vakadewataka vei rau na itokani ena Dredre Ga Mo Cegu niu na teri tiko rawa yani ena yakavi edai. Oso, raica. E cava e vuna? E teri tukuna o koya, sa kerea ga mo koya mo drau na ciqoma. E vakaevei na rogo ni domona? E rogo vinaka, rogo vinaka. Ni naita, ni naita, ni naita. Komo. Naita. Satia. Vaka e blur mai na domoqu. Blur na TV. E sa vakanuinui vinaka vei iko Mike, nuitaki ni ko na bula vinaka ni mataka, tou na qai mai sota tiko ena siga ni mataka. Marautaki tu na nodra veitosaki tu na qasenivuli, ira na gone. Na gauna oqo eso sa vinakata me ra moce vata tu nodra bag. Dina sara. Ni mataka ni kabu. Sa na tekivu na vuli. Isa, oqo na veitagici ni mataka. Ni roaroa. Na veitagici. Io. Isa, au sa vakanuinui vinaka vei Avu. Ni mataka sa lai vuli tiko, kaya vei koya me kua ni tagi. Kila vaka eso sa tu vaqo me qai, ni so na mataka era na 24/7 tu i koronivuli, baleta na cava? Na iro me vaqo gone, kalasi dua. Se kidi. Ni yali ya o na se o ta. Woo! Tamani tagi. Dua tiko na noqu nanuma. Au vinakata sara mo kua ni mai job mataka. Io. Au vinakata sara mo kauti koya ni mataka. Kua ni uci nomu tutua. Drau tabutabu cakacaka. Tabutabu lotu. O, tabutabu lotu. Vei ira na gone vuli ni ra lako. E so mada ga vei ira na gone, vei ira na gone mai vale, era tiko ga i vale. O ira tale ga sa ra nanamaki tu. Qo sa ra karua ga ni ra lako lai vuli. Io. Ka dina sara. Mai vale, ni rau veitaravi na luvequ, o qase o Avu, gone o Puna. Io. Oti ya sa vaqo sara tiko o Puna. O yau, ni na voli na yaya nei Avu ni vuli, au tale ga. Na ka e voli vei Avu, e voli vei au. Qo sa tu dua ko vei au. O yau tale ga mataka, vaqo tu o Avu, Avu, iko sa na lai vuli mataka, sega ni bera toka mai o koya e muri. Oi, o yau tale ga. Io, na vona ni sa va tiko na yalodra, na nodra sa guta tiko na vuli. Rogoca, vei keda na itubutubu, da qarava vakavinaka na nodra vuli na gone, baleta na vuli ena rawa ni veisautaka na ka i vale, era na veitokoni tale mai na gauna sa rawata kina na veika. Ena vuku ni vuli, ena yabaki qo, na yabaki tu mai. Vakaukauwa tiko vei kemuni na itubutubu, vakarautaki na kedra vakasigalevu, yani vinaka tiko na nodra isulu, baleta na cava? Ni ra na raica o ira ni ko qarava vinaka tiko na nodra vuli. O, o cei me qai sega? Era na marautaka tiko na levu. Era lako mai siga. So sa qai matanitu ni gauna, me ra ladeva ni qo na ivatavata ni secondary school, era sa qai lai form tolu. Sa veisau na uniform. Ka dina. Mai na 1 ki na 8, dua tu ga mai na roka ni uniform. So sa qai matai qo me sa veisau mai na uniform ni kidi, me ra sa kalasi dua. So sa qai vakarau tani qo vaka qo na sova ni vuli. Ia so tale ga era sa biubiu tu qo, sa qai ladeva ni qo na vuravura. Ko ra rogoca tu vei qasenivuli. O na qai ladeva yani na tertiary, o na qai lai vakaitau. O na qai lai marau, o na lai matasarasara. Na vuli torocake, o na dau valagi, o na laki vuli ki vei ira na nomu itokani, na curu i bure. O na curuma na vale ni danisi me kua. Dina sara, ko nomu tiko curu na veitau. Nikua au curu ena dua na ofisi vale ni cakacaka qo. Au raici rau na veitau, rau sa qai veitau vou sara, au sa dau raici rau tiko. Io. Sa vaka tiko na veimurimuri. Na kulei, vaka na kulei mai vale, dau muria tiko na kulei tagane, me ra sa vaka tu ga vaqo. Au curu sara ga ena dua na ofisi, sa kila qo, sa dua tani na mona livaliva. Io. Au sa rawa ni search taka, vaqara. Na nomu sau ni taro, na vakacegu sa tu vei koya. Qori. Qo rau dabe veitikivi sara tu ga vaqo, sota tu na 200. Rau sarava tiko dua na, ni siga levu, dua na ka na screen. Ai, sa sega ni madua. Au ira mada ga ni vaqo. Au sa raica vaqo na title ni nodrau search. Volai toka vaqo. Na cava sara mo raica kina? Tiko loma tiko. Au sa raica vaqo. Io. How to hold hands. Wow. How to hug. Au vaqo, excuse me, na ka qori sega tale ni da dau qai search taka. E sega. Iko sa domona ga, tukuna vei koya, "I love you. I want to take you out. I want to enjoy life with you." Io, io, dina. Vakasama dina, vakasama dina. Sa dua na ka na nodrau, io, how to hold hands. Na nomu sa wilika ya, e? Ni vakanamata tu qo na Valentine's Day. Right. Na cava sa qai vakavurea mai nomu vakasama? Kila, au vinakata mo na tarogi Jene Debora tale vakarua. Io. Ena yabaki qo. Baleta sa 12 na yabaki na neirau mai veidomoni tu qo, sa lai rua na isolisoli. Io. Io, kila vale ni tarogi koya i vei? I vei? Boto ni saulawa sara ga i Wai. A cava qori na nudri? Na Navy. A vaqo, a cava qori na nudri? Io, ka dina ya. Io. Eda duidui na vanua, so sa qai putinitaka tu mai vakamalua qo na iloloma cava me solia vei daulomani. So sa vaqara tu qo na cava beka mo na volia. Io, eda na liu tiko mada ga na vuli. Tarogi kei noqu mada na iloloma. E, vei iko na iloloma cava sa na vakarau solia qori vei Daddy? Na iloloma naba dua tu dua ga. Io. Sa i koya na nomu yalovinaka tiko. Na koya ga ya, ena rawa vakacava mo na raica, na iloloma mo raica. Na iloloma ni yalovinaka o na raica i vei? Na iloloma ko au vakanananutaka mai. O sa vakavi, au tu me na qai lolomataka vei Jene Debora. Ya, ko sa kila tiko. Io. Io, baleta na veiwekani sa tiko qo Alisi. Io. Na taro qo dau vakataroga tiko baleta au a tarogi Jene Debora kina. Na imatai ni gauna au vosa koya kina, ko qai vaqo vei au. I Paula, solia tale vei au rua na macawa. Na cava o kemuni na marama dou solia tale vei keimami na turaga rua na macawa, why? Me laurai, me laurai. Na cava tale ni raica ni kemu sa domoni kemuni, e? Me laurai, o dina, o dina tiko, o dina tiko. O sa dina tiko mai? O dina sara. E sega ni dua na dina e lako. Mai, o. Eda qai vataroga. Tatou qai vakasamataka, au na qai solia vei iko rua na macawa. Me uca. Vata me dua na yabaki. Rua na macawa, o ratou tu na lomada na tagane. Io. Eda vuki sara tu ga vavinaka. Sega ni veimurimuri vata kei na itokani. So na gauna da sega mada ni vakaturia se lako i taoni. Me kida mada sara kodrokodro koli. Mo nanuma o iko ni ko man boy, mo sega ni vakaturia se lako i taoni. Me na kai tiko ga yalewa. E, turaga kei na marama, vakanuinui vinaka vei kemuni ni sa qai bucibudini tiko qori na veitao, na veiwatini, ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsor of the Fijian Drua. Ia, vinaka, ni bula vinaka tale na noda ni sa qai veitokani voli mai qo vei ira na retio. Ni bula, ni bula vinaka, ni bula. 92.2 FM. Ni bula vinaka tale ga vei kemuni na wekada sa qai sema qo na live Facebook page ni Viti FM. Io. Kana voro na squad, e? Donu. O tu e vakila na kena bibi. Kana voro mai na siga nanoa. Sega ni rawa ni yaco rawa mai ena levu ni ka e mama. Kila, i Demesi so ra dau sarasara tu ga mai na live stream, e? Iko rawa ni vakamacalataka mada kevaka era vinakata mera vakarorogo ena retio ni download taka na app ni Viti FM. Na Viti FM cava? Viti FM app. Ia. Download taka ya, vakarorogo mai na retio na Viti FM. Se kevaka o sema tu mai, o vinakata mo raici keitou ni keitou sa vakatubuku tu. E? Sema tiko ena live Facebook page ni Viti FM. Ena mataka se na yakavi nikua. Kila, dou raica na marama naita qori. Tale na ka na dau votu mai vei au. E dua na ka e rairai duatani vei au kemuni, ouch, nikua. Baleta? Baleta, e duatani, e rairai. Rairai so damudamu. Rairai makare, rairai makare. Rairai so damudamu. Ia, mai cava na qito? Ia. Na vuli Perth Sevens. Vinaka vakalevu. Da vakanuinui vakalevu vei iratou na noda cauravou ni ratou sa mai, ratou mai druka na semi vei Australia. Ratou mani tovolea na ikatolu ni tutu, ratou druka kina ena mataka nikua vei Ireland. Right. Ia, da vakanuinui vinaka vua na matimi ni Argentina, qai mai tara o koya na ulucicovi, ratou mai ciqoma na ulucicovi ni sotasota ni Perth Sevens, sa qai mai vakayacori nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vei iratou na cauravou. Eratou saga tiko nodratou igu, eratou cakacaka tiko vakaukauwa, so ra sa tauca so na vosa bibi. Vosa ca, vosa bibi. Dina sara. Eda tokoni ira tiko na noda cauravou. Io. Mai qaqa na quarter final, vakadrukai South Africa. Vakasausau, na gusu ga vakacerecerea. A sa mai vosa ca tale. Dina sara. Ka dina sara. Kevaka o gadreva, o keda ga na leqa tiko vei keda. Keda ga na gusuda na vosa e ka bula. Na gauna ga o vosa ca tiko kina, qori o kesitaka tale tiko na noda matatimi. Keimami tu oqo. Sega, na toni. Io, vakavinavinaka, vakavinavinaka vei kemudou na noda toa ni valu ena vuku ni kena laki valataki na vanua, na noda vanua, ena vuku ni qito rakavi ni vuravura. Sega ni kena icavacava ga oqo, ka qito tale na qito ka tarava rawa ni na laveti. Vaka tale ga kina e gadrevi tiko na noda veitokoni na lewe ni vanua vei iratou na noda cauravou ena vuku ni sotasota sa vo tale tu e matadratou ena yabaki oqo ka. Dredre tu oqo na veitalatala vei ira na gonevuli mai Yanuyanu. Io. Vei keimami, keimami vakila, e sa mai vuli Suva, sa qai matai tu ni gauna me ra biuta mai kena vuvale. Sa na biu vakadua mai qo ta. So sa oti mai qo. Mai na secondary school ya. Era qai sota tale loma ni 10 na yabaki tale mai qo. Boy, ka dina sara. Ka dina sara. Vaka na bibi tu mai qo na koro sa vitu na yabaki. Boy. Au mada au sa vaka tu qo. Ni dua na gauna na solia vei au na kabani meu na solia vei au dua na livi, vaka me livi lima na siga. Au na tara e dua na vula. Au sa rawa ni solia ga vei iko ni mataka. Ia. O a tukuru mudu. O rawa ni GM. Ia, rogoca, na dua na tavalequ, au vuli mai Bishop Kempton Memorial School. Right. Ko tukuna tiko Demisi sa na veisau na uniform, e. Sa gone ni vuli, ni gone start kina vuli mai na secondary school ko i Gospel, ni Gospel vaSuluvataga. Sa qai lako ni ko na matanisiga, qai kidacala na tui na form three na squad vou. O kemudrau se dara toka ni ko na torosa sikaki kei na sote vulavula ni primary school. E besetaka sara ko na vaSuluvataga na nona mistake ko na uniform ya. Ko tukuna tiko ra veiveisau, sa qai tukuna o principal, raica. O iko sa na torosa sikaki tu qori, o veitalia me ra vaSuluvataga o ira qo. Oti dua na vula qai veisau mo vaSuluvataga. Ena daku ni dredre, o na sotava kina na vinaka qo vei ira na gone. Na gone era mai tei, sa qai matai ni gauna qo me ra mai vakila kina na tu vakararavi. Dina. Era mai tu veitatalevu. Sega ni vanua kece ga o na vakila kina na, io, ena vakila na duidui. Dina. Mai vale, io, bibi tu na nomu vosota vakacavara na mission o kau mai kina. Io. Se ko mai cakava qo i Suva, mo na lesu, mo na rawata kina na nomu bula. Se vei, donu vinaka sara, donu vinaka sara. Vakabibi mo na nanuma tiko, kakua vakadua ni guilecava na itatau mai vale. Na gusu tu ni nomu lako mai e vanua ni cakacaka se vanua ni vuli, mo na mai rawata na vuli ka vaka tale ga kina mo na kakua vakadua ni guilecava iratou mai vale. Ka dina. Se mani vakacava na dredre na mai sotava, me gusu tu tiko ni nomu qaravi itavi se qaravi vuli, o ratou mai vale. Ni o cavuta tiko qori ni o mo nanuma tiko na itatau mai vale, au nanuma sara dua na tavalequ. O koya na gauna sa lai tolu i kalasi tolu kina. Koya sega vakadua ni dau guilecava oqo me sucu. Koya sega vakadua ni kali. Ena kaukauwa ni dau vakademeni koya, vakamenemeni koya, nona na kena na Sa qai cava? Sa qai sa kalasi tolu. Kalasi tolu. E na mai na kalasi dua, kalasi rua, keimami sa dau kidava, e? Right. Ni sa tevu me sa lutu o koya, e lutu qo me dua na gauna ya. Keitou tu vaqo, keitou kalasi tolu tu, sa lako tu o koya. Io, na nana e dau lomani koya sara vakalevu, ra dau veivolekati. O sega ni vinakata o nana me kale, me vakamosi ira na yalona, o koya me qai biuta ga ni gauna sa vinakata kina me biuta. Kalasi tolu, keitou kidacala na gauna recess, keitou vaqara, "Ei, tavale! Vei keda tavale!" E yali. Keimami sa vaqara, o ka qo sa dro, sa vaqara beka na sucu i vale. Sega ni kila, e. Ni o nona nana lako ga me check valenibula. Me pasi mai ka raici nona nana sa mani cici muri o koya. Oi, sa yawa sara. Lesu tu ga me gauna recess. Keirau lako mai vaqo, qai via dredre o koya, vaqo, kua ni dredre o sucu. Oi. O koya se, se vaqo, nona me sa lomalombaka tu ga na tavaya, me sa vica tu ga na spare tavaya, kila? Lomalombaraka tu ga, lomalombaraka tu ga. Ni sa yaco na stage ya, Paula, na sa lomalombaraka tu ga vaqo. Ni yaco na stage ya, sa na qara tale ga, sa tevu me dela maca mai kina. Baleta o tatala sa gunu. Ia rogoca, vei kemuni na gone vuli, da vakaukauwa sara, e? Dua tale na yabaki vou oqo, qaravi vinaka na vuli, da vakaukauwa baleta me rawa ni da yacova na vanua eda tatadrataka tiko. Vakanuinui vinaka, ena siga nikua, qai namaka tale na segment ka tarava. Ena veitokoni nei Punjas, the proud sponsor of the Fijian Drua. Na itokani. Rox Nabuta, ouch mama. Alisi. E qo Demis. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na vakanuinui vinaka sara na vakarau mai cava tale na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou na via vosa tiko vei kemuni na drava ni lori. Right. Vosa, boy. Io, vakanuinui vinaka, rogoca. Na gauna oqo dodonu meda na lomaleqataka, kauwai sara tiko vakalevu na noda veitosoyaki. Sa vakarau oqo me traffic tale na gaunisala. Right. Ni sa na tekivu na vuli. Cakacakataki iko, tuvani iko vakamatau. Ragone, kevaka o moce rawa. Io. E? Io. Baleta mo raitaka na mataka lailai ni mataka. So, sa matau tu ga, sa nikua mada ga qai vakadre tu ga mai o Junior. Junior. Sa 9 na kaloko ni sigalevu. Right. Sa 10 na kaloko. Rogoca. Gone yadra, vakamatautaki ira rawa na yadra, tekivu yaniyani qo na isu uniform. Tekivu vakarautaki na nomu isulu. So ra orientation ni mataka. Dina sara. E? Io. Vaka tale ga kina, qo ka vei ira na luveda ko ra se qai vavarau tiko na gole i bure, au kila ni na lai dredre na matai ni matai, na matai. Qori na keba. Vakanuinui vinaka vei kemuni. Kakua ni o laki wele. Right. Ena vuku ni nomu qaravi tavi. Ai, sa au vakasamataka sara na macawa sa tiko na tukuna mai, sa tekivu vakadreti Junior tiko, e? Io. Junior na nona itini o Michael Radua. Keda na noda itini eda dau vakamenemenea. Dina. O ira na Rosi, ni ra dau cala e donu vei Naota. Keda kila vinaka. O yau ko tiko i vale ya, na yaca i Jerry Tuwai. Io. Koya ke cala se donu na ka noqu ta se tu, baleta na cava? O ira na itini, sa kaya o koya i, ko na macawa sa oti. Sa oca ga na vakadreti Junior veimataka. Au sa tereni koya tiko, baleta sa tekivu na vuli, baleta me yadra tiko vakamataka, au vaqo vei koya, Mike. Qori, ni ko dau vakamenemenei Junior. Ni se moce tu ga vaqori, toro mai vaka na meteresi, na vanua davo tu kina. Yadra mai gaunisala. Vakavodoka loma ni taxi. Vakavodoki koya ni ko dabe toka, drau vagagalu, ka vei drau vagagalu. Oti sa biuta yani, dre yani, dre sara na nomu classroom. Me qai yadra mai vaqo koya. Sa volovolo toka qasenivuli. Caka tiko dua na vuli. Caka tiko dua na, koya na mataqali qo, pekitaka vavinaka na nomu yaya ni o bera ni dewa ni koronivuli. Keitou a vulivuli na gauna se secondary school kina. Io, e dua na gone o ratou bameti, o ratou dau volitaki bameti ni yaqona. Lako mai keitou sa mai yaco mai vuli. Ia, yaco mai koronivuli, sa caka sara tu na vuli, sa gauna vaqo, okay, oti na recess, keitou na tara na match. Io. Lako ni vaqo na match. Qai cega ni vaqo na ivola, sa volavola laki tu na ivola. Qo ko na ora kece na dinau ni yaqona na bameti. Bau curu tale tu mai loma. Raica vinaka na nomu ivola. E? Io. Raica vinaka na veika iko mo kauta i koronivuli. De lakolako na vaka na gone ya. Ni curu yani vaqo i koronivuli, kauta tale tu mai loma na ivola ni dinau ni bameti. Mai vale. Rogoca na business. Na ta, dola tale na beki ni gonevuli, check-taki tale, vica na exercise book dau me rawa na siga nikua na mataka. Dina. E vica na peni sa tiko, set tiko na kila. Io. Recheck tale mada, baleta me kua ni kila keimami. Na neimami gonevuli keimami dau lai madua ni sega vei keimami na ka, baleta cava? Duidui tamata, duidui vuvale, duidui vanua na keimami tuberi mai kina. So da dau dusi keimami. Ha, sega tu na raba, kila. E so na gone, era sa via kauta kece sara na dua na pakete peni taucoko me na siga ni mataka. Ua. E cava o iko? O na lesu mai o na tagi. Ena mosi na yalomu na lai yali. Ena dua na pakete peni taucoko. Ena oti tu, ena oti ga ena siga ni mataka. So dau lako dau lai qito tale tiko dela ni desi ko na viji peni. Ragone, rogoca. Kakua ni vakatautauvatataki iko vata kei ira na vo ni gone. Kua, na ka ga sa vakarautaka vei koya na keta. Ciqoma, na koronivuli, e sega ni vanua ni veisivi. Io. O koya vanua ni sasaga, me da rawa ka. Dina sara. Ena noda veikoronivuli. Vakabibi tale tu ga vei ira na noda, na tukutuku bibi tale ga vei na keita. Io. E? Voli vakalevu na bulukau. Ka dina sara. Matai ni siga qo siga ni rawarawa. Vaka ga lesu mai na wrestling. Caka vukavuka. Ko ga ya. Kevaka sega mada ga ni dua na baba tiko koronivuli qori. Io. Uu, na tarausese ka kabasubasu. Io, boy. Na matai ni siga sa cici ke, cici ka. Keitou se donumaka neitou gone primary school, kila se gone ya. Sega. Tou sega na gone ya, au vakasamataka qo na kabasu ni tarausese. Keimami mai Ratu Luke se primary school. E sega tarausese. Awa, mu talanoa mada. Okay. Se mai primary school. Gauna qo era sa yadua na dabedabe na gone. Keimami liu. Dua ga na dabedabe balavu. Au vaka, le tolu, dou dabe tu i keri. Io. Keimami sa qai dau dabe tu, oti ya me sa qai, na balavu ni gone keimami tiko. Sa qai lako tu na sodrega. Me lako tu na sodrega, le tolu. Saga ka. Sodrega, oti ya cuva tu, cuva tu vaqo. O cei? O cei sodrega? Sodrega. Lako na bui sodrega. Vanua levu ga qo. Oti ya sa qai dau sodrega, sa qai tu, kila ni vaya, ke kau mai na vatu. Biu na ivako, tuki. Ko ra na ivako, ko ra sega ni dau kinu vakailoma, ko ra sodrega tale kina. Sodrega me dudu. Sa qai dau basubasu tarausese tiko. Basubasu tarausese. Kila. Io. Mosi sara na yalo. So dau boro na peni, me dau taukei. Me dau qai tadola na peni, iqi sa, iqi wale ga na taga, iqi na taga, sa qai tuiqi tu i muri. Veitakina, au kila na matai ni siga ni vuli, na gauna dredre. Baleta levu vei ira, matai sa na yali na beki, kabasu na uniform, yali na ivava, kerekere vei keda na itubutubu, meda na ciqoma. Baleta qori sega ni matai tiko ga ni siga ni vuli. E so sa matai ga ni siga ni vuli, sa na tukuni sara o Takina, Rota. Kua ni vaka i Jesoni. O Jesoni, dua na siga dua na penikau, dua na siga dua na penikau, dua na siga dua na penikau. Qai kidacala o Jesoni dua na siga. Sa cula vata tu nona sote nona penikau. Me kakua ni yali. So na ono na vula mai qo, se vei ira na nana tiko vale qo, sa ra tekivu vakila ni sa tekivu vuci mai na ketedra. Ni lala na vale qo. Qo dua na gauna vinaka tale ni caka gone. Sa ra marau o ira na itubutubu sa na lala na vale. Ka kena ikarua tale, sa ra na veirarawa tale ni sa na tekivu lala ka vagagalu, vadigalu na loma ni vale. Dina sara tamai. Ia, ni lala vaya. Na vale, vaka ka o Demesi, o tua vei Demesi. Qo sa vuli o ruru na gone, na gone. E dua ga. Sega, sa ra veilako tale tu ga o au, o cei, o tubuna. Au vaqo vei Mike, Mike. Qori gauna vinaka sa ni suka vata tolo Demesi. Ni suka yani qo, a sega ga tale ni biu rawa na latilati sa lala na vale. Biu latilati me walevi. Na kena ivakaraitaki ga nikua. Ka qai lai gole tale mai nodratou ena yakavi qo. Au sega. Au suka, sa lako, oti sa qai lai gole tale mai. Au, poi, au, io, au na qai vakamacalataka vei kemudrau na gauna sa off kina na camera. Turaga, marama, cauravou, kei na goneyalewa, vinaka vakalevu na veitomani mai ena yaua ni Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni kece sara veiwekani rogoca. Da veilomani vakalevu, da marau tiko. Io. Lomani ira tu qori ena yasa ni nomu vale, nomu itokani, na vuvale kece sara. Baleta na cava? Me dei tiko na veiwekani, me da vuvale vinaka tiko. O Debora sa vuli ena loma ni yabaki qo, yabaki mai qo sa na vuli o Debora. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina. Qo na itokani Rocks Nabuta, ouch mama. Na itokani Alisi. Qo Demesi Kaka. Ni moce na kalougata vinaka vakalevu. Punjas, the proud sponsor of the Fijian Drua.